du traitement est directement lié à notre analogie. Vous allez voir. S'il manque des camions, on remplit le circuit avec des fluides ou du sang. Si la pompe est faible, on utilise des médicaments pour la stimuler. Et si les autoroutes sont trop larges, d'autres médicaments vont les resserrer pour faire remonter la pression. En fait, on répare la panne directement à sa source. Mais pourquoi cette urgence absolue? Parce que si on ne traite pas le choc, ça déclenche une cascade mortelle. Un organe qui lâche, et c'est un autre qui est entraîné dans sa chute. C'est un véritable effet